Breaking news abaru kumeki zaululika kumaiki kwena kwa chino chakisi chikuenda bwino kumeki sopano kumeki ndi kumene kuli vuto apapa nde toone kuti zikhale bwanji chifukwa zikuoneka zoti akulu sizikuyenda yayi nde kumekiko kutali centerko nde nkhani zonse zilimene munthu pana press briefing pompano nde tingoonera kuti zikhale bwanji. Chisankho chinachitika Amalawi anasankha akuti Malawi decides 2025 chisankho chinachitika taona zokambidwa zambiri mene wafuna kuzeramo kuti alesa ubani narrative yake bora akawamene muzikumpanga suti kana kende mene koma tinene nawo fusa kuna kuti dzulo kodi timement machoka kunali kuti kwachitikanje komanso tinasiya chani nanga simangopita wakusula kusulaso kungubanga kungenga zova kusazova sababu yako ya kusindako nanga samaito veka fungo sap kumabweleraso kina kakogeti uchira kunkamwamu kumabweleraso ya koma tinene kuti we are making progress kandi meneyo chifwa timakama khani okudza kuti kuwerengesa zisankho timakama khani okudza bunga la kumatipasa updates not okay so far muna in terms of khani okudza ma polling stations khani okudza ma constituency kuti zikuenda bwanje ndikuti now going forward starting from yesterday now tizoona kuti pali kusintha in terms of updates ya bunga la MEC tukama khani okudza kuti malizatsi kuchokera kuma councils a general amba kutani dzulo amba kubwera dzulo madzulo nditu security amphamvu kwambiri kufika pano kuti now tiyambe kuona toke muna kwaitika chani kandi ku Luchenza because ku Luchenza afika Luchenza municipality Kasumu municipality afika kuti tuone kuti yachitika bwanji nde dzulo nene kuti pamene ngambire pona kuti ma results unofficial amba kufika kuno ku main talent center kapena national talent center ku BICC kulilongwa kuno chebo temwe zikafika pano kweni zikumatani backstory muna kungaonikira Malawi pang'ono chabe pali ma procedures akumachitika zinthu zikafika mwina nkhani yakulu makhala kuti azione zinthuzo kuti zinthuzo kodi zabwera bwinobwino kodi zinthuzo zilibe zotsamwitsa zina so taona kuti zochokera ku Luchenza zimene zinafika kuyambirira zinali zabwinobwino zinanso zimene zinadzabweranso zina zabwinobwino komano zimene zinadzakhala zinasokonekera zina za ulendo wachiwiri makamaka wachitatu obalanji pene Nkhata Bay district zinatani kanene uno kuti masiro ena panalibe mwina zinali zosa masiro number yes yeah so zimakanga zotibe mwine make anthu amaganizira kuti mwina nkutheka kuti zinthu zokanga zoti zabwera sizimene kuti zikhalire kuti zibwerere kuno so brakanga kuti mwina manga ndo ngati mwina kufumafusana kuti akodini kumeneko simunazonetse zimene zimabwera ayi zabwera nda DC tsona DC mnango zinyamula so mnakanga zoti mwina kuti amafuna kuti aforokoze bwino kuti kodi chadzadzaye kuti njovu cheke nyanga chotero nchotani chifukwa tukamba nkhani kuti ndachisankho so pafunika pakhale transparency kuti kodi anthu adzitha kumaona kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji chifukwa zinthu zitukumaye tukuyamikira kuti it's a good start amba bwino mene zamba kubweramo komano mwina sitikufuna kuti dziyembekezo zotsamwitsa ngati zimezo nde mwinaso kungofunanso kunena kuti mwinaso zithu kumachitika kuti kwa anthu mamonitala kumeneko zikamabwera kuno zinthu zikhazo kuti mamonita onse pamakhala mamonita azipana zosiyana komanso mabuzefa soyenaso makamwina ali komwewo aonetse kuti kodi ndino achipani chanja UTM chakuti ine MCP chakuti DPP UDF makuti mamonita osamakhala imene pachi zisanabwere kuno ku talent center mamonita akuna kuzionikira bwino mbali zonse kuti zinthu zotani cholinga kuti samakhaleso zikubweretsa mafunso chifukwa tidziwe kuti ngati zimabwera chonchi zipitira mabwera chonchi ndakuti tidzikhala sobwera mbuyo fokhala maishu zakhala kuchuluka so mudziwa nkhani yisango maishu zakachuluka makhala zoti basi titele komano sitifuna kuti zitero zambika bwino zipitire bwino so mwina nangufuna kupanga emphasize mwina zimene zinakhanga zinachitika dzulo kungokhala kungopereka picture kuno kuti zinatero komano sidzana kuti mwina make panopa tsogolo lake sinzoti zathamota timva atiri yankhula tikudikira akumeke kuti akhala debriefing lelole so lero litha ndithu are you sure yeah silingatha sana yankhula nanga sikuveka zosiyana so ngati sikuveka zosiyana akona nthu yo akhazikitse bata mukudziwa anthu mitima ili mwamba kale mitima ili mwamba so yo angwena kubwera kuti kudziwitsa nthu ndamala kuti azikutere akhazikitsa Malawi mtima pasi kunjako kuti mumba Amalawi ambira machuluka akudika mwachidi kuti amvere kuti bungwe la MEC kweni ma results ayamba mwina kuwaonetsa anthu zanji Amalawi wataona dzulo and press briefing ya bungwe la MEC nthawi ya 2 o'clock kuma from 2 o'clock up to now babe MEC kumfika hapo tumumba kuti mwina MEC mwina
amalawi so ayankhula mwantondo wanji mwina pata zimene zimunonga nepo chani pa kufuna kwanji kuti mwina ameki adzayankhula pafupi kwa amalawi. Okay, choyamba tinene kuti mmene amalawi ambiri akufunira kuti titadziwa kuti kodi in terms of chisankho chayenda bwanji, like kodi ma-updates kumatipatsa kuti okhe muna Amoni Botawo apeza mwakuti, Philemon Bakson apeza mwakuti, inenso ndinena kuti ndi kufuna kumene koko. Kama now the same person inenso ine ndemwe ndizonso nena kuti I've got responsibility ona kuti kodi bungwe limene nalipasa ntchito lugwira bwanji ntchito, because you can be saying that makamba ndi Philemon Manzo kunena kuti anthu amatha kuthamangira zinthu kuti okay tapangani mutipatse koma nthawi inake mwina ikakhala sima imazakhala ndi yosapsa chifukwa chionena kuti mwina yosathyawa komanso yosapsa chifukwa chionena kuti mwina mankakamiza mnthu amayi ndili njani uchokapo ndi kuti achita mwachangu sima yosatani yosakhala yakupsa. Now tinapasa bungwe la MEC mandate kuti liyang'anire chisankho, manage election. Now also there are also my provisions mmene momo kuti kodi in terms of igweba ntchito zake litani, that's why pamakhala malamulo kuti okay these are the rules kapena nene kuti malamulo amene akupanga guide kagwidwe ntchito kabungwe limenelo. And that's why una kuti mwina tikamakhala nokhuza zisankho umaona kuti una chisankho chawakuti chili pa stage yakuti tipepe tuakhana wathu kuna kangu angana ko muna Bakson ngope mphakangu angana lezo kuti ako kena kwa bweyeso pano. Yes ayi kutoko ndi ku National Talent Center mu mzinda wa Lilongwe kuno ku BICC pamene ma district commissioners abwesa malizatsi zisankho zamanyo ngati mwesa mnoma ballot papers ndi I think mbali nayi amene akukambi kuli ngati kuyankhulana ndati yayi akaonefwa kuti mayankhulana zokweza mawu ndilambe pa Bakson Philemon akaonekenako abwesa pa foto ku Philemon Bakson kuti akaonekenako abwere pa foto kuti kuchitika zanthu manje azanga ndembe ngapena foto kozama kwano iweyo mine kuona ndi pesi mine ndisanafike funso ihe from Nandidula kuti Philemon mwapangiririzi. Now ndimakamba unena kuti as much as we need kuti bungwe la MEC lipange lizitipasa update koma sanga ngobwera panopa ndi basi ungobwera kuoneka kuntundu wa alibe chochita that will not make any sense at all. Ndi chofuna chona kuti first tizindikira ngati Malawi pamene ufuna kutokepa ngani zakuti now tione kodi nthawi yoyikikayo kodi atha ngati si inathe why panicking nthawi kodi atha nthawi si inathe so why panicking, that's the thing. Ndikuona ngati veso ngati tizindikire kuti kaendo ndo umenewo we should not give unnecessary pressure kubungwe la MEC. Let us actually talemekeze malamulo because okay ndizimachitika una kuti mwina chisankho chikuchitika yeti akuwerengesera uona kuti mwina wina mangobwera itesenga nini mwandi kupambana I receive phone call from him kundimbira phone now no Mr. Mumba congratulations achitika that it happens conceding that if that it happens maiona but does it necessarily mean kuti every time chisankho chikamachitika then piling pressure on my electoral commission kuti apange announcement results? No, chifukwa chona kuti they have to address whatever discrepancies that we actually angatokumana now. If we are not careful ndimabweza fundo na kuti if we are not careful zakanthu omosa miti zauza chala bunge la MEC kuti mathamangira kuti inu mamusimu kwadziwa we're talking about just Manje. She's not just a chairperson. We're talking about somebody who is high court judge. Just imagine. Now, so if he ngadi fail, city kusamara, ndekuti mapirage bunge sigura buno chito. Neti bempane pa na kuti let's actually mama mulo buno tidigire kuti kodi zikhala banje na ngaduza zoti chani azathu bunge la MEC. Koma ineso ndikufuna ineso ngati muntu. Ayikwale share zimene azathu amana akufuna kuti we need to be updated. But also tizindikire chifo yen map desa kubwera. Let's be asking such questions. That's it. Mwina pamene kuti ngatumafusa mafuso, okay? Mwina muzitika ndiyani. Also ngati commission aziti ankazolongo soka. Kuta okay mwina pale because of A B C chifo yake siti kudani, chifo yake ndunena kuti izizi zikuchedwa. Koma all you know what we want is chisankho chabwino chona kuti akama dutsa bunge la kumene akuchokako pasama kema issues ena kuti moti zabwera so pamata no tende kaoneso pakuti mnadudumba step yakuti no ndechonde ndapempha Malawi let's exercise patience, there is still time imene ima pasa mphamvu azathameke kuti atiuze kuti zaenda bwanji chisankho. Sasa bwe ufusolina ndimwende zanga pa Philemon Bakson
timamva tu kwanthu amayankhula mokuwa kumene koko ngati kusamvana kuti waika mpungwepungwe tatifotokozere kwali nji kumeneko. Nkhani ndiona kuti ndi maobserver komanso mamonitor ati zotsatira zimene zinabwera zachokera ku Balaka nthawi imene nthu amaziunikira kapena amazifufuzafuza kuti zili motani mamonitor zena panalibepo. So yo abwera apeza kuti zinthu zasunthidwa ndi amafunsa kuti tsono muzisunthiranji zinapangidwe check ndi pamene amati kuti ife nthawi imene timazunikira mamonitor zena kunalibe, so there was no need kuti tikudikireni kuti mwene kumazapanga so mwina pakhala ngati pakhanga kuti padzitsa ngati mpungwepungwe nthawi imene amazunikira zinthuzo suti zinthu sizinaonikidwe iwo enawo panalibe, so amene kuti tsono muzipanga bwanji mupo pamene ena fetisana abwere kuti tizipange confirm. So pamene ina amene kuti no tikuyena kuti tikamapanga zinthuzi ngati muli mamonitors mwina ngati kuli kugona muzigona so mpano with the aim kuti no tonse zichita zinthu chani pamodzi. So ndikhoza kuti akhala pansi kumeneko kukambirana kuti amvetsetse kuti zikhale motani. So mwina abezo kwatsa kuti akulankhula ndi kuthandula kuti mwina ndingopitabe kuti baso wangwatengakonso angobwera tizinonso panopa mwina ndinene mwina ndigwizani zimene Filimon koma nawo ukaiona story it's a tour traffic chifukwa yona kuti chambirira I know bunga la MEC. If you remember, I'm not trying to side with Minority Commission. What I want is fact must be told. Whether it depends somebody or not. Fact has to be told. Now, tikamaka mankhani okudza zathu monitors from day one. MEC man kuti please tikalengeza nthawi yakuti if we will not be waiting for somebody who is sleeping at home, who is actually maybe enjoying breakfast at home, who is actually sharing jokes with his or her family members at home. We want to do things orderly, commercial timely. Now, zinthu zina zimwina timapanga create chaos zinzo sakhala bwino. Meaning to say, we need to actually, if Amon, monitors have got a very important role when it comes to election. Yes. Now, iwo ngatanga pange whatever they are going to do, zoti muna ziusempa ndi ndondomeko zachisango sizikhala bwino. Nde ndifrandi ambe madekuza monitors kuti chonde amene ofuna kusa Filimon ipa. Okay, he also has indicated and udindo akagwiza nthawi yakuti zipanga zakuza kuti they have to be there no matter what azikhali bati ali pompo komanso tapembe azathu mnambali nayi kunena kuti if you know kunena kuti mwina you did not communicate you better think muchite zinthu zena kuti azano achasapeze potani potipi nanene kuti sizikuyenda bwino tinakati makamkhani okuza dzulo zimene zambo zopanda Sirio anthu anandi mafunso what is happening same with zimene zochitika zinde tipemphani what we want chisankho ichichi Amon amayi anavota anasankha amene atipasa udindo kuti titumikire tiyeni tikhale anthu ona kuti ifeso ndithu zitithandize. So that's what I can say so far. Popeza akubwera timve kuti what really transpired because what we want is tifati kendi chisankho chabwino Filimon chabwino aba ndifuna ndicheze ni mmodzi mwa observers amene alina uko yakuti TV kuti chachitika ndichani kuti iwo atifotokozere mmene zakhalira kuno ku National Talent Center mu mzinda wa Lilongwe amene atikhalira nawo pansi ticheze timve atifotokozere pamene kuno National Talent Center maboma siyana akupitirizabe kubwera ndizotsatira zawo to zachisankho zatsimikizika pamene kuti bunge la MEC kuti bunge la MEC libwera zotsatira osatira zatsimikizika kuti lifotokoze osatira zatsimikizika ku mtondo wa Malawi. Chabwino toyamba ndiwanjeni pano pa timve toyamba mwaswera bwanji muli bwanji tili bwino kainu zikomo ndi bwino kainu fotokozereni ndindani kumaso kwina mungulade kuno ine ndi Charles Govati ndikuimbira amana independent elections monitor chimodzi anzanga awa nawo sathaonena zina lawo ine ndine Fidelis Balagas ana independent yabuzi khali bwino kuti yese bwino khali bwino apa kuti mwina timvane bwino pamene tikuyeza timamva kudai kusamvana mbali yawo kuti chicha kuti chani tembe ndi kusamvana kwake ndi kuti mamalizatsa abwera ayikidwa ayapo boma lanje pamene boma la Cholo okay ndi boma la Cholo zinthu zabwera zayikidwa pacha process yake ndiyo kuti akumati itana ma monitors kuti tikapange verify akubwera kumene akubwera kumene okay ndi akhala pamene paja zitabwera timayembekeza kuti mwina mwake poti ndi mama wa udikira kuti anthu asonkhane ayitane
kena kutangona kuti katundu chamba unyamula okha umapanga zinthu zicho malowesa kuseri amawesa ukhanda na mene MEC ndefunso ndilokuti chifukwa chani mukupanga nokha osatusi you see so timaona box iliyonse imene abwera ndikupanga mukalipo chani pazimene zachika kukoso mukalipo chani well mmene akambira anzangawo ife timembekiza kuti zinthu zonse tizipanga poyera kuti zonse tiziona koma zitafika monga akambira anzangawo angoyamba imene aja kutsegula kumapanga imene ndefe tinadabu kuti chuicho ndi chani tinathamangira umene kuchako ndimene akutiuza kuti yayi tinatsegula zizi koma timaona ngati anzanu afika kale but zinthu sizinokhala chonchi tinene tonse tikhalepo tiziona stepe ina iliyonse kuti chinthu zikuyenda bwanji kuti pomaliza tikafika pena pake tizoona kuti pali bwina akutsalira mbuyo koma tonse tikuyenda kupita patsogolo ndithu ndi pawetu wakhala pano pamene babwera lusale za maboma angati komanso process yake akhale kuyenda chimodzimodzi kupatula za boma atcholo kwabwera maboma angapo pali zimene zinachokera ku Nkhatabe I think 40 boxes 40 device boxes zopanda masiru pamene zinaena kukhala ndi masiru and DC amene anabwera DC kumfunsa identity ya DC alibe munthu wanyamula katundu wa boma no ID you know kumfunsa kuti chifukwa chani zinthuzi zilibe masiru akuti ineyo zimene zizi kumene amapangako kunalibeko amapanga kuma warehouse nde iyeyo ngakhale pa airport amanena kuti aliyense bagi yake azitani azinyamula iyeyo akunyamula bwanji katundu oti sanamuone mmene wapakidwira iwo wamekiwa maprocedure awo ndi amene wowo maprocedure awo ndi amene wowo ndilebo ndiye mwina ngati zola bwera opanda siyo namba munali DC au Nkhatabe mwina ameki pazimenezi anankhapo chani unalibe kuti ngani mutipase mpata tingokupangirani print results kuti mupange compare ndi ma monitors anu mpaka na leo sanapange print kuti pati okay number 1 number 2 are we supposed to verify za masiru ifeyo ma monitors athu tinaphunzitsa kupanga verify masiru akuyika masiru ndi ndani ndi ntchito ya DC ndi anthu ake amene amagwira ntchitoyo osati ifeyo yayi so it is clear kuti DC who is the election manager per district ntchito yake sakuiziwa ineyo ndikanakhala Justice Annabel Ntalimanja this DC I would have fired today chifukwa akungobweretsa fracas unnecessary okay if you see kuti pali fraud we are not saying there is fraud no fraud will be proven in due process okay koma zimene zikuchitika pakali panopo is showing an iceberg of problems pansipa zikuoneka zochepa koma zitokhala kuti ukuku zachitika zambiri mwandimvetsa so most likely ma monitors ukoko sanaone maujena amene akupangidwa siru chifukwa akanati panga alert mwandimvetsa pamenepo akanatiuza koma talandira alert mupite pa Facebook ya kondwani ndanu jama panga za mafedereza pa Facebook peke analimba kuti tale center ko musamale chifukwa mavoti amene akuchokera kunoko ku Nkhatabe they have been tampered with zili pa Facebook page yake okay now here we just raised our eyes and saw that anthu amanena kuti social media imanama bwana social media si inama pa social media ineni mapanga grade zinthu patatu pali zinthu things that are private things that are confidential and things that are secret when things are a secret anthu akazulula amati social media ya boss ndiye chabwino muna masanga muna khali muna echewokoyo muna uthandizani bwanji apapa ationetse kuti zinthuzo zili momwe mmene apakambiramo ndipo ationetse kuti kutsogolo tikupitako ayisetsa kuti tonse tizende limodzi chikabwera china chonse achita announce kuti tonse tikaonera limodzi kuyambira poyamba mpaka pamene afikapo ndithu chabwino ndi muna ndikanapanga ya vuto nanga ndikanapanga kupanga complaint chifukwa onena kuti ndi kupanga phokoso ndikanapanda kupanga complaint zikanachitika cha ndiye ndimene kuti
there is a gap between the MEC commissioners and anthawa antchitowa. Anthu antchitowa ali ndi zizolowezi zakuba zimene achokera nazo kutali uko. Ineyo I would have recommended kuti MEC ulendo uno kumbuyo kwawo ku back orifice ukuku achose anthu ntchito. Ndi kumapeto kwenikweni muna bongo wadekisa mtima Malawi payodikira zotsatira za isankho zimalengeza zotsatira zotsimikizika wapambano wa bungwe la MEC anabeta muna mungalepo chadu kwalimbikitsa mtima Malawi mayodikirabe zotsatira zimenezi. Ineyo chimene ndikuwalimbikitsa mtima ndiyambe kuwathokoza Malawi kuti wiru yawo ayipanga express avota. Okay, tathokoza Malawi chimene choncho. Chachiwiri, it is immoral for any Malawian to start tampering with that vote. It's just too immoral. It's just too immoral. Okay? And it's also not being fair to the commissioners. For the commissioners, we are assuming they are clean. That's our assumption. They are clean. Koma zimene akupanga anyamata awa ukuku akumekiwa. Bwana requires a lot to be desired. These people are orchestrating themselves as a choir to do wrong things. So mavuto a MEC mukaona akumachokera kwa anyamatawa. Samabwera kuchokera ku commission. Anyamatawa ndizi zolowezi zopanga zinthu zoyipa. Kaya magulidwa, kaya matani situkuziwa ya. Chabwino. Muna mwaka wa Malawi muna mauza chani wameyadikirira atsala za sankho bezo simiza ndi bungwe limene la MEC. Malawi tiwauza kuti ayike ndithu mtima pansi. Koma poyambaso tiwathokoze kuti asunga kale bada ndi mtendere. Ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti be asungabe bada ndi mtendere mpaka pa mapeto. Ife tili ndi chikhulupiriro kuti MEC ipanga zimene Amalawi akufuna. Ndipo Amalawi akhale ndithu amtendere mpaka kumapeto. Ndithu. Zowa milifani zabuno zonse. Zikomo kwambiri. Zowa milifani zabuno zonse. Azimata. Niso bitirizani kuti panga cover. Chifukwa ifeyo mukuona panopo ma press briefing. Ma independent monitors akutikaniza kufunsa mafunso. Ndiye inuyo muzidifunsa ifeyo mwapanga chonchi. Eventually zimene zizazi zimva. Ifenso tagwiresa katundu yense kuti madanda wathu tizilemba tizipanga submit. Komanso ndikukumbutsa ndi pali vuto lina ayika table lopanga ma complaints apopo according to malamulo timayenera kupanga fill form ya ma complaint iwo chifukwa MEC amati akapita kuzipita ku court amakana kuti sanapange submit official complaint. Koma pakali panopo iwo pa table popo palibe ma form a official complaint. Mundipesa amene Unafusa ndoje. Unafusa. Tizimayenera kukhalapo tifufuza zoona mungambe kupanga run my elections patale center mulibe complaint form. Bwana, and you think kuti justice anabe ntali manja nda amene anauza kuti musakale ndi form. Bwana, there is a lot that you need to concentrate on. Don't concentrate on the good things. Bambanga nanduza kuti in management we don't celebrate good things. You celebrate for discovering things that could have made you fall. That's what you should celebrate for. Zikomo mbili. Chabona zira Malawi MEC kupita chitachezera ndi akulu amenewa amene Charles Govati komanso Balakasi Fidelis. Tikati Cholo Goliath abweresa ma polling stations onse. So this is the polling station level. See council level. Ma results apeleka kale abwana DC. Izo mukuzona ukozo ndizabalaka. Sitina zigwire zimene. Tungochita transfer zimene zinalapa zacho zimene apanga kale handover. Kamene kala kuika ndi kamene ngoti mwachotsa nokha pano. Chifukwa mene timapangira poyamba mujeti nanga simukaonetsa anthu akaziona zimapitiratu. Nde inu munazisiya apa. Nde mutazisiya maene opanga communicate kuti tikunyamulazi ndizija zaonedwa kale tikupititsa uku anthu zimene amafuna nziti. Okay. Chifukwa na monitor tiliposala tukumasinthana. Ndamene anaonawo analiyena apita ukasamba. Amene unasondera. Komanso nthawi imene zinena zonse zithe zomwe amene zimene ali ngati zikubwera zacho wanu kuzikhale kumene anzathu anaona ndi
we have taken note of that. Is it possible that we should move on along with solar yes. So as the way forward, it is easy, as it just on my way forward, is a better that is a person and this in or Mutenga rules Zagalezo. Communication should go there. That's what we want. We'll do that one. So you, as you are doing my handovers, Muzu Zana Sudoke, Banoba, Zabu Zabera, the stage up. Zimeza San Zabu Zabu. For many money in Nabo, for then I join a road or Mama on detail. Sana Zimena Zida Pass in that show and most of the reality. I feel that one at who's I am able to say good I know going forward as we have agreed. Sana Yamu goes into Tizuza. Yes. So Makado no more moment and wrong so yonchi.